Cada día compruebo, cuando leo rápidamente diversos periódicos de América Latina y algunos del mundo, que en este planeta zombie, repleto de gente zombie, es decir, que no está ni viva, ni está muerta, sino ajena a los valores fundamentales de la vida, se producen una cantidad de hechos minúsculos, pero que irritan la razón, el sentido común, el nervio de la lógica. Ayer, 31 de enero de 2012, el Parlamento ecuatoriano, con una mayoría de 66 votos, ha aprobado una resolución mediante la cual se condena la muerte del Che Guevara y se exalta su nombre 44 años después por haber luchado bravamente contra los líderes básicos fundamentales del neoliberalismo. ¿Cuáles son esos líderes? Según he podido leer, son la señora Margaret Thatcher de Gran Bretaña y el actor y presidente gringo Ronald Reagan. Solo que en la declaración del Parlamento ecuatoriano hay un abierto sinsentido. Ernesto Guevara de la Serna, el guerrillero argentino, murió en 1967 y la señora Thatcher y el señor Reagan gobernaron en la década de 1980, algo así como 15 años después. La pregunta obvia: ¿cómo combatió Guevara, el Che, al neoliberalismo? Realmente, esta posición folclórica de ciertos parlamentos políticos, ideólogos latinoamericanos, es realmente lamentable. Los que no pueden cambiar el pasado, lo cambian no con estudios, no con análisis de ese pasado, sino con decretos absolutamente analfabetos. Si no pueden cambiar el pasado con estudios, ¿cómo van a poder cambiar el futuro con acciones? Si algo se debería enseñar en este tiempo, es que el señor Ernesto Guevara era un mal médico y un hombre verde oliva, muy malo para los diagnósticos. Se fue al África, se fue al Congo, se fue a Checoslovaquia, y en todos esos lugares fracasó porque sus pronósticos no coincidían ni remotamente con la realidad. Pero no voy a extenderme en esos puntos. Quiero concentrarme en algo más específico. Después de la muerte de Guevara, el señor Fidel Castro, el comandante Fidel Castro, a quien yo lo conozco personalmente, manifestó: muchachos, muchachas, jóvenes, pioneros, hay que ser como el Che. ¡Qué horror! ¡Qué falta de sentido común! ¡Qué falta de perspectiva histórica! ¡Qué abundancia de demagogia! Fidel Castro debió haber dicho responsablemente: no hay que ser como el Che, porque el Che cometió el error más grave que puede cometer un militar, un político, un estadista, un dirigente: minimizar el poder del enemigo. Se fue con un mal diagnóstico a Bolivia,
se metió allí en una geografía imposible, cuando él no podía, con su asma y con sus pocos soldados, sobrevivir en esa situación. Eso no es pensamiento inteligente. No es pensamiento inteligente, repito. No es pensamiento estratégico. No es pensamiento táctico. La teoría del foco guerrillero, del foquismo, fue un invento absurdo del francesito Regis Debray, que después lamentó el invento y escribió varios libros condenando sus propias ideas del pasado. Pero Guevara se metió en la selva y fue delatado por los campesinos, fue delatado por los indígenas que jamás se sumaron a sus ideas. Qué lástima por la ignorancia del Parlamento ecuatoriano, que cambia el pasado por decreto y no por haber encontrado nuevas fuentes de estudio. Qué lástima que no pueda cambiar ese Parlamento el futuro con leyes sensatas. Qué lástima que todavía se proclame que el Che Guevara fue un pensador estratégico, porque proclamó que había que crear 1, 100, 1000 Vietnams. Un error bárbaro. Sangre derramada. Ernesto Guevara fue, como decía Ernesto Sábato, otro argentino a quien conocí personalmente, un hombre temerario, un hombre sin duda valiente, un hombre sin duda idealista, que como Don Quijote inventó y encontró sus molinos de viento, pero fue un pensador equivocado, un mal estratega, el responsable finalmente de mucha sangre derramada en América Latina. Yo prefiero, como dice un graffiti, que ahora hasta los comunistas sean de derecha, como Lula, como Dilma, como la gente que quiere seguir el camino recto que existe en democracia. Un camino que, como sabe cualquier filósofo, cualquier lector sensato, no va en línea recta, sino poco a poco, en zigzag.